Good morning. Hey, morning, morning, morning. Good morning. Ki kam kuribo, tate Isor amakhan ke guidance kuribo nimite yate amar logote thaka PK Ungshong, tai para Isor ke bhakti mangi kena blessing kuri kena, etu piche te amakhan laga etu proceeding tu shuru kuribo koi kena prarthana kuribole mati ase. As we bow our heads, let's look to God in prayer. Talangba, kadao kadao gangshu lungba, chayong shang kalang. Munyen shikang tubu uba mani ka mai nangai. Nangai hatu mai kuhan shingai shi. Hamai ENPO President, ENMO President, ENS President ni mudeba, Tribal Hoho President, NGOs ka mai mong cham da uba tau de ka haiba. Shang do ke hibak long ni crucial hibak mui ni be shang ka. Kalam apa tha shin ni mo ka nang ka mani long ba shu ni bai. As we in power, let this be prayed. Amen. Praise Lord. Amar thaka amar Shri Alam, TBC President, aro top 10 members representing from Phom community, amar laga colleagues, amar Phom laga PBC laga kiman etu tribal PBC laga tribal laga members kiman aise, village council chairman khan, nohoile ba he kamra khan, aro women association from Phom community, students association or conference, aro yate dignitaries kiman ahi kena ami bi khuli sabo karon ahi kena ase. Etu apna khan logote sob ke respect ekta janai di ase. Aji tu ama khan etu hisab hoi na thakibo, kintu hoile bi etia sufficient time loi kena ama khan pura ama khan discuss kura aha, amar community sob te jani thakibo, kun tu represent kura ase, kiman Delhi ja ase, kiman Guwahati ja ase, ki hoi ase, sob tu ama khan apna khan bi update thakibo. Etu karne kisa na thakibo, kintu hoile bi short, short, short ami koi jabo. Apna khan ekdam etu mon di kena hunibi, amar laga kotha tu lamba nishina bi, khata nishina bi hobo. Etu khata, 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 khata le jabo. Etu karne olop etu mon di kena buji lobi. Aru amar kotha tu etu khung uthi kena koa nishina koi. Ami tu niyom eneka ase. Kintu mane takot para na koi mane ami satisfied nai. Etu karne etu ami khung uthia nishina koi thakibo, kintu hoile bi etu apna khan biya napabi. Moi etu nishina, aji irrespective of this party, this group, or this tribe, etu sob jama kuri kena citizens of ENPO eneka koi. No matter, apnar dangor bi hobi, chutu bi hobi, ki bi hobi, kintu sob jama kuri kena citizens of ENPO ase. Mane apnar khan form tu sign kuri lobi, mu eneka hi aha ja kuri ase. But I am so lucky that today I could meet you in person. Eneka kuri kena apna khan logote kotha kobole chance dia tu, nohoile ba chance pa tu, Ishwar dhanyabad di ase, aru apna khan time di kena ahi kena aha tu, ekdam khushi pale, bai, bai ase. You see, my dear Phom people, 2010 te ami khan ENPO te ENPO ase bole bhabna kuri thakise. But 2000 te mati ke takhan logote, etu takhan logote bi sumjai dibo koise. State koise, autonomous dibo. State koise, economic package dibo. Eneka howa para no. Eneka howa ase koise, center para koise, no. Etu tu ama khan la kam ase, apni khan eku chinta nakuribi, ama khan para mobilize kuribo, convince kuribo, kowa tu Hosa bi ama khan la draft tu pathai dise. Etu study kuribole. Aro etu tu tai khan para nalage bole koi bi kobo lage. Etu tu ama khan tu agree nai de bole bi kobo lage. Aro hoi, thik ase bole bi kobo lage. Etu kura nai. State government ama khan logote ami khan etu 1 week bi time kuri saise, agitation bi kurise, 12 days total shutdown kuri ke bi saise. Joldi center pra etu election code of conduct na aha agote etu finalize kuribo koise, joldi reply dibi, joldi kuribi, joldi kuribi koina sab apna khan dukh pai kene, ama khan sab dukh pai kene etu alarm kuri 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 kene 12 days tak total shutdown kurina hala kurile bi, likhi kene etu pathaile bi answer na kura pra. Ama khan koise Chemong te, jo, MCC na kura agote, election declare na hua agote, etu ama khan signature tu sign maribole finalize kura nai. Bole kole mane ama khan election te jok na di thakibo. Boycott tu na kuribo. Boycott hole mane etu tu direct clash hoi. Etu karne thik ase, bujia tu alak hoise, etu karne abstain from participating in the general election. Ami khan Lok Sabha kuntu election jai ase, etu tu jok na dibo. Etu laga announcement jabo dise. Tetia bi eku answer aha nai. Etu karne two bar, tin bar tak reaffirm kuri kene public position ekta lui jaise. Thik ase, etu la ama khan election te jok na kuribo. Aji tak etu ase. Aji eneka kura tu state government bi hobi, dusra khan bi hobi, ahi kene etu, ahi ki hoise, ki nimite mon dukh pai ase, kineka hoise, etu hudia bi nai. Ulta ama khan majo te hi pathor khirai di kene, ulta ama khan majo te chupil laga di kene, MLA versus INGO, INGO versus ENSF, ENSF versus INGO, INGO versus ENPO, eneka kuri kene ama khan majo te kheli meli kuri kene, ama khan nijor bhai kokai hi mon dukh ba bach kuri kene, dusman banai kene rakhi ase. Which we don't want it. Enough is enough. Citizens of eight tribes, ENPO, prithibi pra, pahar pahar pra bi, yes, eneka hua tate nijor manu pra no khobor kut ase. Dusra Naga khan pra understand kura khan, intellectual khan pra, oh yes, ENPO ki kam kuri ase, hosa ase, etu tu ase. Oi, kobole na pare, nohole ma ama khan bi etu dikhi ase. Tai khan bi bujile mane, ama khan nijor na bujile koa tu nohobo. Have started from you, that means, amar home pra foundation di kena ase. Special message, eneka poila bi huni thakibo, kintu hoile bi importance ki ase, etu laga hisab te ahi ase, aro apna eku mon juta na kuribo. Manu khan koi thaka tu etu bishi na hunibi, kintu hoile bi we are preparing our ground. We are preparing our kitchen. Ama khan chuka banai ase. Etu chuka bana time te disturb bishi ahibo. Ama khan bhat bana time te kunba tu nimok bishi hali dibo, mircha bishi hali dibo, khabole napara hobo, eneka kuribo na dibo karne. Sab bijor, hushar thakibi de. Kali pra lui kene, porson pra lui kene tu, polling station te kun bi na jabo, except volunteer pra check kuribo, mock poll thakibo, kintu hoile bi etu test kuri kene khali zero rakhi dibo, aru usor te jai kene perimeter, 100 perimeter te jai kene jaga kuri na thakibi. Etu para tak ekta tukra bi etu jaga na lagibo lage. Chuli ekta bi na giribo lage. Peacefully, prarthana kuri kene peacefully, kun bi badnam na khabo, kun logote bi jaga na kuribo, maiki, mota, buri, bura, dangoria, chutu, sab etu prarthana kuri kene, etu laga box tu clean pathai dise koile mane record bhal hobo, aro ama kali porson bi without any hesitation, eku mon chinta na kuri kene manu logot kotha kobo para, manu logot argument kobo para, etu ulai jabo. Etu karne mon chutu na kuribi de. Ane, etu para ami khatam kuri dibo. Thank you very much.